Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Nĩ saa 1:30 sya wĩoo wa katatũ wa matukũ 24 mwei wa kana mwaka wa 2024. Nĩ na ũkethana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweli wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Linda, ũla ũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ene nthĩ mbee wa 5,000 ũkamba wa Athi River kũtiwa mate na mawĩkalo ĩtina wa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi kũlika nyũmba syoo. Ngavana Mutula kũkũlya ene nthĩ ala meenda kwĩkĩa iwanda Makueni methĩwe na mavalũa ala maĩlĩte. Rigathi Gachagua kũkũlya atongoi anyuve mevetane na mũaanĩko na maithũkũma ene nthĩ. Na Minista Bore kwasya silikalĩ kwĩkĩa athũkũmi ungu wa kandalasi kumanĩte na wingĩ wa amũika mate na mawĩa. Vilingi wa maũvoo. Tũyambĩlĩla vilingi wa maũvoo kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa ene nthĩ mbee wa 5,000 isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ũkamba wa Athi River nĩmakwatĩte ũkũno mũno, na angĩ moo makalasimĩka kũthama kuma mawĩkalonĩ moo. Ũu wĩũka kavindanĩ kala ene nthĩ ala matwĩte nguumo sya ũsĩ wa Athi meũkũlw'a mevete na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana na kũthamĩa isionĩ ite na mũisyo. Atongoi me kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ namo nĩmaendee na ũtambũka ũkamba ũũ wa Athi River kũnengane ũtethyo, namo maovisaa ma Mũsalava Mũtune maendee na ũtetheesya kũthamya andũ ala mavinganĩw'e nĩ mbua. Daniel Mwongela nũatũmbanĩsye livoti. Kũu mbua mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ũkamba wa Athi River vaa kauntinĩ ya Masakũ nũendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa kĩw'ũ kũlika mawĩkalonĩ moo ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala aingĩ moo malasimĩka ũlĩsa sialanĩ nĩ kana kũtangĩĩa mathayũ moo. Namo angĩ mayamũkĩa na kwĩthĩa mĩtokaa na nyũmba syoo syusĩe kĩw'ũ, ũndũ ũla malĩ mbingĩ yaanangĩkĩa kĩw'ũnĩ kĩu. Nĩ kĩtumi nĩkĩ vala kwĩ ũmũnthĩ, ngavana wa kaunti ya Masakũ ũndũ ũmwe na atongoi angĩ matambũka isakinĩ syĩ kĩvathũkany'o ũkamba wa Athi River kũmetaana amwe ma ene nthĩ ala mekwamĩte sialanĩ maithamĩĩw'a kũndũ kũngĩ nĩ maovisaa ma Mũsalava Mũtune vala yu meĩkalaa ĩvindanĩ ya mbua. The ones that do not have anywhere to stay, we will find a place for them to stay and feed them. We are already providing food and cloth and relief supplies here. Yeah, medication, they are well taken care of. O ĩngĩ, ngavana wa Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena ĩtina wa ũtambũka isionĩ isu, aunya wĩtano kwa ene nthĩ ala mekalĩte nguumo wa ũsĩ wa Athi na kũndũ kũngĩ kũla kwĩsĩlaa kĩw'ũ mevete nĩ kenda kũtangĩĩa mathayũ moo. Ndaelesye kana kũvikĩa vu, ũtalo mũnene wa ene nthĩ nũminĩte kũthamĩĩw'a kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, aingĩ matanamba ũthama. People should move away from the Athi River. Athi River, I can say the banks have swollen. We have never seen that again. So we are asking our people, it's very hot now and we know it's going to rain. So we are asking our people to move away from the river, and especially these ones who are on this side, they should just move to other places and not sleep here, because we do not know what will happen maybe overnight. We are lucky this came in the morning. If it had come at night, then it would have been something else. O ĩvindanĩ yĩu ndakũlya aki ma nyũmba ala makĩte kũndũ kũla kũtaĩlĩte kwĩveta kwĩ tene, esĩ kana silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũntĩ ndĩĩsa kwĩtĩkĩlya andũ make ngũta na kwathũkĩsya kĩw'ũ mawĩkalonĩ ma ene nthĩ ala angĩ, ũndũ ũla ũvalaanĩtye mĩkalĩle ya andũ aingĩ. We want to tell the developers, and here we are not going to mince our words. We want to tell the developers, you know the law. You know how far you should be from the river. So we are going to enforce that. The national government and the county government will enforce that, because we are not going to allow our people to die because of things that should be avoided. Ũũ ũũ kavindanĩ la mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũeleetye kana mbua ĩno nĩtonya kũendeea, ene nthĩ maikũlw'a methĩwe me metho na kwĩkala isio ila ite na mũisyo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Mang'eli, Mavoko, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Makueni nĩwenda investors ala mena mea ma kwĩkĩa iwanda kana industries kauntinĩ ya Makueni kwĩsĩla ovisinĩ wa silikalĩ ya kaunti kũnengwa mavalũa ala maĩlĩte ma itheka. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya mũno kũvetanga umĩlu wa ngusanĩsyo ila itonya kwĩthĩwa. Ngavana Mutula aweta kĩĩ kavindanĩ kala wakomana na ene kĩwanda kya ngii sya mbũnũ kana castor seed kĩla kĩ kwa Kathoka, ala meekĩa saii wĩw'ano wa ũtũmĩa kĩtheka kya eka 3 kũnenevya kĩwanda kĩu, kĩtheka kĩla meũtũmĩa kwa ilungu ya myaka 20. Caleb Kyalo ena maũvoo. Maovisinĩ ma ngavana mũsyĩnĩ wa Wote, Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwakũsĩĩe ĩseso ya kwĩkĩwa saii wĩw'ano wa kũnenga kambuni mũnene wa kũthia ngii sya mbũnũ ũla wĩ kwa Kathoka kĩtheka kya eka 3 kwondũ wa kwaka EPZ, ũla nĩ mũvango wa kũthanthasya ũthũkũmi wa kĩwanda kĩĩ. Ĩseso yĩĩ na yĩla yatwaiwe nĩ County Solicitor Jennifer Chumwa na maovisa anene kuma silikalĩnĩ ũũ wa kaunti ya Makueni na kuma kĩwandanĩ kĩĩ, wĩkũsĩĩa kambuni ũũ ndũnengwa mwanya wa kũthũkũmĩa kĩthekanĩ kĩĩ kwa ilungu ya myaka 20. Ngavana Mutula akĩweta kana kĩwanda kĩĩ nĩkĩkwongela ũkwati na kũnenga andũ myanya ya mawĩa. Mwaka wa 2021, mũsumbĩ wa nthĩ ĩvinda yu, Uhuru Kenyatta, nĩwavingũie factory ĩtawa ENI, vandũ vetawa kwa Kathoka, na meekĩa MOU. MOU ĩsu yaasya kana tũkamanenga kĩtheka eka 3 maendee na biashara ĩsu, na tũimasainĩa lease ya myaka 20. Ũmũnthĩ nĩtwamanenga title ya kĩtheka kyu, na twamanenga lease. Na vata ũla mũnene wa lease ĩno na title ĩsu nũndũ yu nĩ ĩvinda ĩseo, nũndũ nĩmakwatie mwanya wa kwambĩĩa kĩndũ kĩtawa na Kĩsũngũ EPZ, vandũ vatonya ũthũkũmĩwa na mayĩĩva koti mũnini kwa nthĩ ĩno. Twĩsĩ kana nĩmekũandĩka andũ, nĩmeũkwatĩa andũ mawĩa. O ta ũu, ngavana nĩwenda investors na atandĩthya anene kwĩsĩla maovisinĩ ma kaunti yĩla meenda kwĩkĩa iwanda nthĩnĩ wa itheka sya Makueni, akĩweta kana kĩĩ kĩminana na ngusanĩsyo ila itonya kumĩla sya itheka. Na ithyĩ ta andũ ma Makueni nĩtwoonany'a ĩvuso ĩseo kwa andũ ala angĩ onthe matonya ĩmba mayũka Makueni, investors, kana twĩ tayari tũnengane itheka itonya kũseũvw'a industry ta ĩno, na andũ maikwata mawĩa, na andũ maikwata syĩndũ mbingĩ ila itonya kũka na ma investors aa. Kwoou nĩnatũmĩe ĩvuso yu kũkũlya investors onthe, mũndũ enda kwĩka investment nzĩanĩ yenu, oke county tũmũnenge kĩtheka, na twamũnenga kĩtheka tũimũnenga lease aĩve, na aĩva ayĩendeea na biashara yake, nĩ kana wĩthĩe vai na ngusanĩsyo sya itheka. Tũikwenda industry syĩũseũvw'a Makueni, na mũbiashara ayũka aimantha kĩtheka na ndeũtũtavya, na mwishowe wĩthĩa kĩtheka kyu kĩna mathĩna ma title. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya atongoi ala anyuve kauntinĩ ya Ilovi mathũkũme kwa vamwe maĩlye mathayũ ma ekali ma taoni na maikwata mbau ĩseso yĩla yĩendeew'e ya kwaĩlya mbũsĩ sya mũsyĩ wa Ilovi. Ayasya kana wendi wa Akenya aingĩ nĩ kwona ndongoi iithũkũma kwa vamwe iteũsisya ivathũkany'o sya kyama. Gachagua o ĩngĩ nĩwakũlya ayumbe onthe na ma MCA na maseneta vamwe na magavana maekane na ũteti wa mũanĩko maũndũnĩ ma maendeeo. Aneenea ndeto ii kũya Karen yĩla ĩkomanĩte na ndongoi nyuve kauntinĩ ĩsu, nzama ya Nairobi Rivers na atongoi anene nzamanĩ ya kwaĩlya mbũsĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. And we have National Environment Management Authority, NEMA. Oneenea mũsyĩnĩ kwake Karen kauntinĩ Ilovi kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ateti kuma kauntinĩ ii, mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũkũlisye ndongoi ii syĩvetane na ivathũkany'o sya kĩũteti na kũthũkũma syĩ mũamba no kenda kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma kaunti ii ya Ilovi na mũno kĩ-maendeeo. Elections are over. What we have now are elected leaders, irrespective of which part of the political formation they come from. And that is why we invited everybody. And I was told a section of the county assembly from one side of the coalition said that they needed a neutral venue. The county assembly, Azimio section, is a bit misguided, that there could be a neutral venue to discuss anything. Anything to do with the intergovernmental relations will be discussed in his residence. And they are always welcome here, because if they don't, decisions will be made that affect their people. What will they tell the people? These are very important decisions. And if they allow myopic politics to come into the way of service delivery, the people who have elected them will be the losers. The politics of division is over. What we have to do for the next 3 years, 3.5 years, is to serve the people. Then at the right and opportune time, they'll go back to the people for elections again. O ta ũu nũwetie kana serikali ĩĩ ya Kenya Kwanza ta ĩkwĩthĩwa yĩũthũkũma yĩ mũamba na ndongoi syonthe vate kũsisya kyama kĩla manyuvĩtwe nakyo. Elected leaders are very important, and President William Ruto and I know that. That is why in our part of the coalition, we have regular PG meetings to talk with our leaders, because they are the representatives of the people. And if you want to know what is going on, you talk to the leaders. If you don't talk to MCAs from mashinani, wewe utakaa hapa Nairobi unazunguka na kiti, you think you know anything. Kumbe ulikwisha huko kitambo, watu wanakudanganya. So we must continue engaging our leaders. Mũkutano ũũ na ũla wĩtongoeswe nĩ mũnini ũũ wa mũsumbĩ wĩvanĩwe kũneenany'a ĩũlũ wa ũndũ mbũsĩ ila syĩ kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi syaĩle nũtheswa na kwaĩlangw'a no kenda kũtethya mwene nthĩ, na vala mũkutano ũũ ũtwaĩswe kavindanĩ ka mbua mbingĩ iendee na kua isionĩ kĩvathũkany'o. This meeting has therefore been convened to update stakeholders, consolidate and renew our commitment to delivering a clean Nairobi Rivers Basin in the city and the counties downstream. It is very important and urgent because Nairobi is the door to Kenya and Africa. Pollution and other forms of degradation of the Nairobi rivers are a threat to the existence of our people, not only in Nairobi and its environs, but also across the country. Just looking down in the morning when we wake up and we looked at Mathare, and I think many people, women, children, have just gone with that water because everything is submerged. Nairobi River starts from up. So even if we are discussing, we have to look at from the south, Dagoretti South coming down, because the water comes from there. And the worst is the garbage, Your Excellency. If we don't deal with that garbage issue and make sure it is not thrown into the waters, into the drainages, then we are just saying what we are saying, and in the end, we will find ourselves in the same challenge. I want to say that I fully support the Nairobi River Commission and the work the Deputy President is doing to clean up our rivers. O ta ũu nũkũlĩsye ndongoi ii ikwate mbau ĩseso yĩĩ ya kũsyũkya mbũsĩ ii wenda regeneration program kwa kĩla ũwetie kana walany'o ũũ waĩle kwaĩlangw'a nĩ ngwatanĩo katĩ wa ndongoi. Let's take part in this program. It's a good program. Along the way, there will be employment opportunities for your people. You will be consulted so that we all work together. This thing has no political line. It's a good program. You have listened. It's about the people. It's about their future. It's about the environment. It's about pollution. It's about of greening our city. It's about of creating opportunities for our people. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kana leba Mũwandu Florence Bore nĩwaweta mwolooto wa silikalĩ wa kwendekethya kwĩkĩa athũkũmi onthe ma silikalĩ ungu wa kandalasi umanĩtwe na wongeleku wa amũika aingĩ ala mate na mawĩa. Bore nĩwaweta kwa oyu mbee wa amũika milioni 5 mai na mawĩa mũsyĩnĩ wa Ilovi, na nĩkyo kĩtumi silikalĩ oyu yĩendee ũseũvya mũtalatala mũseo wa kũmanthĩa mũika nthĩ sya nza. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Mwandu Bore, na ũla evikĩte mbee wa nzama vamwe ya mbunge ya leba na maũndũ ma ũthũkũmi nthĩ sya nza, yaani diaspora, kũelesya ĩũlũ wa mĩtalatala ya silikalĩ ya kwaĩlya ũthũkũmi nthĩ sya nza, nĩwaweta ũneenany'a kũkony'a athũkũmi ma silikalĩ kũandĩkwa ungu wa kandalasi oyu nĩmwĩtĩkĩlye kumanwa na muutĩa wa ũnyivu wa mawĩa vaa mũsyĩ. You now hear that employment will be on contract basis. Those are some of the factors that are pushing us because of unemployment. We are even talking about reducing the retirement age of those who are in employment from 60 to 55. Why? Because we have pressure from the unemployed youth. CS Bore nũweta kwa oyu vena ene nthĩ milioni 5, na mũno mũno mũika ũte na ivalũa, na mayĩsa ũtethekea vaa mũsyĩ, na nĩkyo kĩtumi mbunge yaĩle ũtw'ĩka na mĩtũkĩ mwolooto wa silikalĩ wa kũseũvya nzĩa nzeo ya mũika kwĩkony'a na ivalũa nthĩ sya nza. We are talking about 5 million unemployed Kenyans. The 5 million unemployed Kenyans, we cannot create those jobs for them in this country. Even the few positions that we get them in this country, they are too few to absorb them. It is a time bomb that we are waiting to explode. Nĩwaweta silikalĩ ya oyu nĩyĩkasĩte mũno kũĩkĩĩthya maũndũ ma ũthũkũmi wa nthĩ sya nza nĩ malũngalu, vamwe na kũkela ikundi o ũndũ ũmwe na ngwatanĩo kĩvathũkany'o ila syĩthĩĩtwe iitwaa mũika mawĩanĩ nthĩ isu sya nza. It is in this regime that we have established the Labour Migration Directorate. It has never been there. It came in in the executive order of September last year. Just because we want to streamline labour migration. Number two, we are now trying to strengthen the National Employment Authority to have the capacity, because now the recruitment agencies are also becoming many. They need to be inspected. And the vetting committee has got a staff from the Ministry of Labour, Ministry of Interior, Foreign Affairs, AG's office, DCI, NIS. So it is a big committee that will take care of how an agency is established. Na kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ oyu, silikalĩ nĩyaweta nĩyĩolete ngwatanĩo ii sya kũtwaa mũika mawĩanĩ nthĩ sya nza, ila mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩtwaĩĩsya wangangany'a kuma 1000, vala oyu ve na ngwatanĩo o 500, nzĩa ĩla ĩetete ũtheu nthĩnĩ wa sekta ĩno. And the agencies are growing day by day. We allow them to register on a daily basis. We've been at 500. When we came to the ministry, they were at 1,000. We were able to do vetting and we reduced from 1,000 to 500 because majority of them were fake, were rogue, and were fleecing Kenyans. Because these private agencies, recruitment agencies, have been able to recruit anything and anybody to go to those countries without preparations, without, you know, taking them through pre-departure training. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Benjamin Mwaka, twambe kwosa ũthũmũo mũnini. Nĩtũsyokethete na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Vilingi wa maũvoo. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ o nake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths. Hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ kaa kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ isu syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, embũa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatya kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ seo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ngoo yĩsaa kĩyenda, na vai kĩndũ kĩ mũyo ta mũndũ kwendwa nĩ mũndũ ũla ũmwendete. Na ĩndĩ Mũkamba wa tene aisye atĩĩ, kana maembe me kyondonĩ kĩmwe mailea ũkungusana. Na nũndũ ithyĩ twĩ andũ ma ũtukũ, yu vaa tũkethaa twĩneenanĩsya maũndũ ma mũtĩa wa kĩtandanĩ, na tũimanya kyo nĩ kyaũ kĩla Adamu woonie vala ve Eve, nĩ kenda asya kana ko nĩ kombe. Na ĩndĩ twĩsisya nĩ kyaũ wendo ũlikĩte kĩtoo. Yu kwatania nakwa Ann Kezia Mũtheu kana Star Mwene nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM. Nĩ kuma kĩla wa kwambĩlĩlya nginya mũthenyanĩ wa Wakatano, nĩ mwendonĩ wa saa 4 sya wĩonĩ mbaka vaĩ saa imina kwĩlilĩka saa 7 sya ũtukũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo yĩ ya Mũkamba. Ona nekala myaka vakuvĩ 100 ta kalondu wa ngũkũ, kana ndingowela ninye ndiko. Womba ĩvula ũtee, yu vai kya kweteela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ, nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea, na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, kĩla wa kwambĩlĩlya nginya Wakatano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM, wĩ nakwa Man Roba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Ngewa yaku nĩ ya vata. Vai ngewa nene mũno kana nini mũno. Ambĩĩsya ngewa yaku ũmũnthĩ kwa kũvingũa Absa One account na ũyĩkwatĩa ũseo wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kĩla mwaka kwĩsĩla mbesa ila wiĩte akauntinĩ. Download app ya Absa Kenya nĩ kenda ũvingũe akaunti. Absa, your story matters. Nĩ kalivũ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye kauntinĩ ya Kitui. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nũtongoeisye komitii ya silikalĩ nene ĩla ĩtwaĩĩsye wosany'a wa mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa waki wa nyũmba sya vei mũnini vaa nthĩ ya Kenya, vala ũmũnthĩ methokete kaunti ya Kitui. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso yĩu na yĩla yatwaĩiw'a nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Multipurpose mũsyĩnĩ wa Kitui, maovisaa ma komitii ĩsu matongoew'e nĩ Nicodemus Mbwĩka nĩmawetie kana ene nthĩ Kitui nĩmakwata mbau walany'o wa waki wa nyũmba sya vei mũnini, vala waweta mavata ala manenganiwe nĩ ene nthĩ Kitui nĩ kana kwĩkĩwa nthĩnĩ wa walany'o ũsu nĩmekũkonw'a nthĩnĩ wa livoti ĩsu mbee wa kũthakw'a mbungenĩ nene kũvĩtũkĩthw'a kwĩtha mwĩao. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũkomana na komitii ĩla ĩnyuvĩtwe nĩ silikalĩ nene kwosa mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa waki wa nyũmba sya vei nini. Ũmbano ũũ watwaĩwe nyũmbanĩ ya mbũmbano vaa mũsyĩnĩ wa Kitui Multipurpose, vala kwĩanana na avisaa kuma komitiinĩ ĩsu, Nicodemus Mbwĩka awete ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũũ na ene nthĩ vamwe na kũmanenge mĩtalatala ĩla yĩvo walany'onĩ ũsu wa nyũmba sya vei nini nĩmetĩkĩlana nayo. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais alisign into law ile sheria inaitwa Affordable Housing Act, na kwa hiyo sheria ina obligate cabinet secretary ama waziri wa maneno ya manyumba kutengeneza regulations within 30 days. Sasa hii interagency team imekuwa ikitengeneza draft regulations, na ndio tumekuja hapa kupata maoni ya wananchi. Hii ni exercise inaendelea katika kaunti zote 47 za Kenya. Tumesikiza, wananchi wamekubali ama wanakubaliana na malengo ya hii program ya affordable housing. Ĩngĩ nĩwaweta kana mawoni ma ene nthĩ ala manengane kũkonya mwĩao ũla ũvanĩtwe kũseũvw'a kũkonya nyũmba isu nũkwĩthĩwa ũinengwa mwanya wa mbee na kwĩkĩwa nthĩnĩ wa livoti ĩsu mbee wa kũtwawa mbunge nene, no kana kũneenanĩsw'a na kũvĩtũkĩthw'a ĩtw'ĩke mwĩao. Wametoa maoni yao na kama kamati tunaenda kushughulikia maoni yao, tuone vile tutaiongeza kabla ya hizi regulations kupelekwa kwa bunge. Nake County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau mawalany'o ma silikalĩ nene, vala waweta kana ene nthĩ nĩmaĩle kũkwata mbau walany'o ũsu, no kana kũtetheesya silikalĩ nene kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Affordable housing is one of the five pillars, one being agriculture, universal health coverage, then the affordable housing, small and medium and micro enterprises, and digital economy. So one of them is affordable housing, very ambitious government project to come up with affordable housing within the Republic of Kenya that is accessible to the citizen, affordable to the citizen. So we have done what we call capacity building in accordance with the Constitution, that is Article 10, in accordance with the Affordable Housing Act. So the people, they are very happy. I'm urging the residents of Kitui to take this matter seriously. This is a government project. They should have trust and confidence in the government project, in the government policy in respect to affordable housing. Na mwene nthĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa syĩkalo isu nĩmaweta kana nĩmeũkwata mbau walany'o ũsu, vala maweta kana nũkwĩthĩa ũyumya mawĩa kwĩ ene nthĩ na kũtetheesya kwĩana kwa kaunti ya Kitui. Tulikuwa tunafanyishwa public participation hii mambo ya housing. Kusema ukweli, watu wengi wa Kitui hawakuwa na information concerning what it should be done. But from today we are happy and mimi kama mkaaji wa Kitui naweza omba na niite watu wote wa Kitui, we support this project because ukiangalia licha ya kuwa ni manyumba inajengwa, kuko na yale mazuri ingine ambayo itakuja nayo. Nikijua ya kwamba gavana wetu Dr. Julius Makau Malombe ni mmoja ambaye before akuwe gavana alikuwa anafanya na idara ya housing na anaelewa hii mambo ya housing vizuri. Katika hii mradi, ni mradi ambao unaenda kusapoti na kusaidia watu wengi wa Kenya. Kitui, we have been left behind. The other counties ambazo wako mbele wamejengewa manyumba tayari, the nyumba have been occupied. We Kitui people, Kitui County, we are taxpayers like any other person, and we request that the ministry ikaze hii, ifanye hii kazi kwa haraka sana, hii mradi pia ikuje Kitui. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaĩkĩĩthisye amũika kana waki wa nyũmba sya thooa mũnini nũkũete mawĩa kwoo, ayathana kana amũika ta 500 no matonya ũkwata mawĩa kumana na waki ũũ. Nĩwaelesya kana kwĩsĩla mũtalatala wa bottom up, andũ ala me ndũanĩ no matonya ũtetheka na mawĩa aa. Ayelesya ti nginya vethĩwe na kambuni sya mawĩa Ilovi, ĩndĩ mawĩa aa no makwatĩkane ndũanĩ. Nĩwasya kana ona makambuni ma kũseũvya ngalĩ ti lasima methĩwe me nthĩ sya nza, ĩndĩ ona vaa Kenya no methĩwe. Nĩwathana kana silikalĩ yake nĩkũĩkĩĩthya kana kĩla Mũkenya nĩwathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Kijana mzuri. Huyu ni ndio mbunge wetu wa Dagoretti South na mwenyekiti wa program yetu ya ICT. Pia katika program yetu ya affordable housing, tunahitaji vijana karibu 500 wa kufanya kazi ya ujenzi wa manyumba hapa. So ile kazi imepatikana, na hapa kutakuwa na kazi ya aina yote. Watu ya mchanga, mko na biashara. Watu ya mawe, mko na biashara. Watu ya malori, mko na biashara. Madereva na makondakta, mko na biashara. Carpenter, plumber, mason, electrician, nani, mko na kazi. Watchman, uko na kazi. Kwa sababu tunajua hapa sasa itakuwa ni mahali Wakenya wengi watakuja kutafuta ajira. Pia lazima tupange, hawa Wakenya watakuja kufanya kazi hapa, wataishi wapi? Watanunua chakula wapi? Watoto wao watasoma wapi? Wakipata mafua ama akipata homa, ataenda hospitali wapi? Na ndio mnaona nimekuja pia kuanzisha hapa program ya affordable housing. Tunajenga nyumba 1000 ya kwanza. Nyumba 500 tayari phase 1, nyumba 500 phase 2, na tutajenga shule, tutajenga ECD, tutajenga hospitali, na tutaweka social amenities zingine ambazo nyinyi kama wafanyikazi wa sehemu hii mtatumia, watoto wenu wasome, mpate mahali ya kwenda hospitali, na vile vile tutakuwa na commercial building ambayo itasaidia nyinyi mahali ya kununua chakula na kuendesha mambo yale mengi. Tuko na program kamili and tumeanza kutekeleza hiyo mpango. Tulisema bottom up ni kwa sababu lazima tuanze mashinani. Sio ya kwamba lazima kampuni kubwa ikuwe Nairobi. Sio ya kwamba lazima kampuni ya kuuza magari kama hii iwe Japan ama Mombasa. Hata hapa Naivasha inatosha. Na tutapeleka sehemu ingine na ingine mpaka tuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inafaidika na mipango na miradi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tũithi kauntinĩ ya Mombasa, mĩsyĩ ĩlĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu nĩyĩendee kwĩkala na wia ĩtina wa maovisa ma volisi kũvithũkĩa mĩsyĩ yoo, vala mũsyĩ ũmwe wa mwana woo wa ũkũũ wa myaka 26 woosiwe matukũ 17 na ndaaĩsa kwoneka. Mĩsyĩ nĩ ĩlĩ nĩ vamwe na ũla wa Jamil Jamal wa myaka 26, na ũla kwa oyu ũtesĩkĩe vala wĩ ĩtina wa kwoswa matukũ asu masaanĩ ma ũtukũ. Mũsyĩ wa kelĩ nĩ wa mwanake wa ũkũũ wa myaka 21, na ũla asyai make meĩkala na wia ĩtina wa maovisa kũka mũsyĩnĩ kwoo na kũmũkũlĩĩlya. Maelesya kana nĩmaendee kwĩkala na wia na kwĩthĩwa mayĩsĩ kĩla kĩtonya kũmũkitĩkĩa mwana woo. Angelina Muse ena maũvoo. Salma Salim, na ũla nĩ inyia wa Jamil Jamal wa ũkũũ wa myaka 26, nĩwaelesya kana kwĩ matukũ 17 nĩyo mavithũkĩiwe mũsyĩ kwoo ngalĩko sya Mvita masaanĩ ma ũtukũ nĩ maovisaa ma volisi makuĩte mavuti na kũmakũlya maũkũlyo vala ĩtinanĩ maumaalũkie na mwana wake. Nikifungua ule mlango, ukaona watu karibu sita, sijui wengine wako nje, wanashika mabunduki, wamevaa makoti meusi, wakanisukuma, wakanitupa, wakaniweka nje. Wakaingia ndani, kijana wangu alikuwa amevaa costume, anza kuangalia kumaliza ule mpira. Wakasema naye, mimi sikujua wamfanya nini, niko nje. Kisha wakarudi wakaniokota, wakaniregesha ndani. Na walipomchukua pia sikujua wamempeleka wapi. Leo ni siku 7 toka wamchukue, na mpaka leo hapo hapo watu saa 9 za usiku watu walizunguka wapeleka maripoti mapolisi. Kenda wote watoto wakapeleka ripoti, kila wakenda waambiwa hayuko, hayuko, hayuko. Mwaitũ ũũ na ũla wĩna kĩmako kingĩ nĩwakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana avikĩe kũtũngĩwa mwana wake na ũla kũvikĩa oyu matesĩ vala ũĩ. Jamani, Kwani hii serikali yetu iko wapi, ambao twanyanyaswa namna hii? Kama mimi mtu mzima, waje wanifanyie unyama kama huo? Hata kama mtoto alikuwa ankosa, wajibu wao ni waingie, wamchukue mtoto, waeleze, wafanye vile watakavyofanya, lakini twajua mtoto yuko pahali fulani. Sasa kama hivi wamenitia maradhi, silali usiku. Ĩngĩ nĩwaelesya kana maovisaa aa nĩmalikie nyũmba kwoo na kũmavalaanĩsya syĩndũ syoo, o vamwe na kũvikĩĩa kũmavena simũ syoo syonthe, vala waweta kana mena wia nĩkwĩthĩwa mayĩsĩ kana vala mwana woo wĩ nĩ mũima. Wakamachukua simu zetu, simu zangu mbili zilikuwa ziko juu ya meza, nilikuwa ninalala hapo, na za mtoto ziko juu ya kitanda, wakazichukua. Nilikuwa na mfanyikazi pia, akaambiwa pia atoe simu yake. O na wĩ vo, mũsyĩ wa Abdalla Mohamed wa ũkũũ wa myaka 21 nĩmavonokeie syatemana ĩtina wa maovisaa aa kũka kwoo matukũ 16 na kũmakũlya makũlyo na kũweta ĩsyĩtwa yĩla mwana woo weetawa nĩ anyanyae e mũnini, ĩndĩ mayavikĩĩa kũmũkua. Niliingiliwa na anti-terrorist usiku, wakabisha mlango. Wakati naenda kufungua mlango, walikuwa na mtarimbo, wakasukuma mlango, wakavunja, wakaingia. Wakati wakiingia, kuna mmoja alikuwa na bunduki, akawa yuashikisha mtu hivi, yeye haongei. Mwingine nyuma akaniambia, "Fungua mlango." Nikafungua, "Hapa ni kwa nani?" "Hapa ni hivi, ni hivi, hakuna mtu." Wakaangalia vyumba vyote, wakafika chumbani ambapo kijana alikuwa amelala. "Huyu nani?" Nikamwambia, "Huyu ni kijana wangu." "Oh, sawa." Wakatoka. Wakitoka, wakifika nje, wakamwita jirani mwingine pale. Wakenda wakamhoji. Yu mwaitũ ũũ Fatma Abdalla na mwana wake nĩmaweta kana mayĩ na mũuo, vala maelesya kana nĩmakũthi maovisinĩ ma maovisaa ma ATPU kana Anti-Terror Police Unit nĩ kana mavikĩe kũeleswa nĩkĩ manamũkũlasya mwana woo. Kwa ule usalama wangu, maana sina amani, mtoto pia naona hana amani, kwa sababu walitaja nickname ambayo yeye alikuwa akitumia utotoni, lakini waliokuwa wakimtafuta wasema yuko na dread. Ndio nikasema afadhali nijitokeze, nielewe kuendelea nini, sio nije nikae, pengine nije nifanywe vibaya ama mtoto afanywe vibaya. Kama ni kumsalimisha mtoto, nimsalimishe, wamwangalie. Kavindanĩ kau, Francis Auma, na ũla nĩ ovisa wa kũkitana na mbanga kuma ĩkundinĩ ya Muhuri, nĩwaumanĩa vanene syĩko sya andũ kwaĩa mokonĩ ma volisi vala watũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũmina syĩko ii, o na ĩtina wa President William Ruto kwathana kana vaiĩ mwene nthĩ ũkaĩa mokonĩ ma maovisaa ma volisi. Visa vya watu kupotezwa si geni hapa Mombasa, watu wamepotea, na leo Kenya nzima chini ya bana ya Missing Voices tuna launch report ya kuonyesha vile watu wamepotea katika nchi yetu ya Kenya, Mombasa ikiongoza, Kwale, Lamu na Kilifi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthya mũtalatala ũla wĩna kĩeleelo kya ũkwata mbau amũika kwa kũĩa inengo syoo sya mathaũ kwĩsĩla kwakwa kwa isese syĩ mwanya sya mathaũ kana incubation centers ila ivanĩĩwe kwakwa kĩla ward kauntinĩ ĩno. Mũtalatala ũũ wĩvikĩtwe mbee wa mbunge ya Masakũ nĩ MCA mwoloote kwĩsĩla kyamanĩ kya Wiper, Mwandu Anastasia Mũtevu. No ĩvindanĩ yĩu vala nake MCA wa Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe Joseph Mũlinge ũkũlilye ũvonge wa ũtongoi ũthũkũmĩthye mũtalatala ũũ kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana nĩ kana kũtangĩĩa inengo sya amũika. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Neena na andĩki ma maũvoo vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ ĩtina wa ma MCA ma mbunge ĩno kũvĩtũkĩthya kwa vamwe mũtalatala wa MCA ũsu mwoloote kwĩsĩla kwa kyama kya Wiper mbungenĩ ya Masakũ, Mwandu Anastasia Mũtevu nĩwaelesya kwakwa kwa isese isu sya maũndũ ma mathaũ kana incubation centers nĩsiũtetheesya vanene amũika kwĩvetana na mĩtuo ĩte myaĩlu ta kwĩkonia na ndawa sya ũmila na angĩ o na kũkola masomo. My motion sana sana nĩ proposĩte syakwe in vocational training centers, nũndũ we have a lot of land there, na ma youth maitũ twenda ũma keep busy, nũndũ governor nĩwamapromisĩte he will work hand in hand with our youths. Na nĩkũlasya county government ya Machakos matonye kũ implement those incubation centers, na also nakũlya the budget committee to support us with a small budget nĩ kana tũtonye kũ implement those centers. Machakos nĩ full of youths with talents. They are very rich with talents, but kũndũ kwa ũpractice kũi kw'o. So makakwata kũndũ, o twĩ na stadiums, tũkakwata disciplines sya practice ya mathaũ asu, wĩsa ĩthĩa twa keep athaũki maitũ busy, na wethĩa syana sitũ, especially the girl child, nĩwauma from early pregnancies and they are very busy, na talent ii ona no imatetheesye kwĩvĩka kĩwĩa. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ MCA wa Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe Joseph Mũlinge, ũla nake waelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nĩyavathaina andũ sya kwĩanĩa sya kũtetheesya maũndũ asu ma mathaũ na kwĩtaana amũika ala yu maendee na kwaa. Na nĩtwĩsĩ vyũ, nĩ kenda nthĩ ĩkai kũenda na mbee, no yĩkonzidie ũndũ ĩtonya kũempower andũ ma mũika witũ. Kwoou nakwa, nũndũ mũswada ũsu nĩtwavĩtya, nĩngũkũlasya nayo county government ya Masakũ, na mũno mũno department ya ũseũvya budget, Department of Finance, ila meũthiĩtha mayĩkĩa mbesa kana mailei budgets, makatenge mbesa sianĩĩe itonya kĩla ward andũ maitũ ma mũika kũtũngwa vamwe na kwĩtha na maũndũ maendee na kwĩka nĩ kenda, na nĩu nĩtwĩsĩ kana talents, talent sya kũsemba, talent sya kũthaũka, nĩtwenda myaka ĩngĩ yũkĩte, twĩtha Masakũ, tũtonya ũtala, tũkatala andũ aingĩ, tĩkasya mũndũ ũũ athũkũmaa wĩa wa ũsemba, mũndũ ũũ athũkũmaa mathaũnĩ, athaũkĩaa kĩlavu kĩna, na naitũ tũketha twa empower andũ maitũ. Kĩla kĩngĩ nĩ kenda tũ reduce insecurity. No tũ engage andũ ma mũika. Na nzĩa ĩmwe ya kũma engage andũ ma mũika nĩ kũmantha nzĩa ĩla tũtonya ũtap their talents ila Ngai ũmaathimĩte nasyo, nĩ kenda ika change syĩthe syĩ biashara. Ona talents nĩtwĩsĩ nĩ kĩlionĩ kĩmwe kĩla kĩkyangĩaa mũno silikalĩ yitũ kũkwata koti. Nũndũ ĩla waĩ mũndũ aenda athaũkĩa nthĩ sya nza na afaulu, kĩla katika shelo kũĩva, vethaa, vethaa ve kũĩva koti. Kwoou nĩngũkũlya, tũkoke vamwe mũno mũno, the county government of Machakos, nĩ kenda tũka empower andũ maitũ ma mũika. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela nũndũ wa maũvoo asu. Twamba kwosa ũthũmũo ĩngĩ, nĩtũsyokethĩte na maũvoo mbeange. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla ĩvinda, kĩla mũthenya, twĩkalaw'a nĩ ndeto ya Mwĩai, o tondũ ĩtũĩkĩĩthĩtye ĩvukunĩ ya Mathayo, kĩlungu kya 4 na mũsoa wa 4. O ĩngĩ ĩkatwatha kana tũkethĩawa twĩ aathime, tũkyumaalũka na tũisyokethya. Now'o naitũ vaa Mũtongoi FM twĩyũmbanĩtye kwambĩĩasya mũthenya naku, tũkaathimawa vamwe na ndeto ya Ngai, mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa, na tũivoyanĩa ithyĩ kwa ithyĩ, tũilika maũndũnĩ maitũ ma kĩla mũthenya, nĩ kana Ngai atũtongoesye. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 10 sya kũikya nginya saa 1 kĩokonĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe, wĩ nakwa mwana-a-asa Robert Mũtũnga, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Mũvea wa kũlũnga ũthũkũmi wa volisi, IPOA, wĩ mũamba na ovisi wa UN High Commissioner na ĩkundi ya kũtetea aki sya mwene nthĩ ya Haki Africa nĩmavingũa mũlati wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala makwatie maũmĩsye kana kũnyamaaw'a kwa nzĩa kĩvathũkany'o nĩ maovisaa ma volisi na nzĩa ingĩ nĩmakwata aki. Mwene kĩvĩla wa IPOA Anne Makori nĩwaweta kana walany'o ũũ nũkũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ aũmĩw'a akavikĩĩa kũũngamĩwa ngalama ya ũiiti, na ũla ũmũũmĩĩtye ayoswa matambya metu ma kĩmĩao. Makori nĩwaumya wĩtano kwĩ mĩvĩa yonthe kũkwatĩanĩa namo nĩ kana kwaĩlya mũlati ũũ. Angelina Musee nũkũtũelesya. I think wacha niongee Kizungu kidogo. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa IPOA Anne Makori nĩ kana mũlati ũũ na ũla ũũtwaĩwa nĩ mũvĩa ũũ wĩ mwamba na ovisi wa UN High Commissioner na ikundi yĩĩ ya Kĩ-Africa wĩthĩwa wĩlũnga vanene ene nthĩ ala maũmĩĩtw'e kwa nzĩa kĩvathũkany'o nĩ maovisaa ma volisi, vala ala makoani moo mavikĩte kotinĩ makũvikĩĩa kũũngamĩwa ngalama ya ũiiti ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata aki. Police have been blamed over time for being the perpetrators of torture. They've been blamed in many areas, so we work very closely with civil society organizations to ensure the human rights space is protected under the constitution and under the laws that exist. Legal framework is not the challenge because we have Prevention of Torture Act 2017. Implementation and observance of the law is where the challenge is. And therefore, we've been working closely to ensure compliance with the law and the constitution, compliance with the international treaties that have been ratified by our country in terms of that space and within the space of human rights observation, as being Kenya being a member of the United Nations. Makori nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩwĩyumĩte kũlũnga vanene ũthũkũmi wa maovisaa ma volisi kũĩkĩĩthya kana kavindanĩ kala maendee na kũtwaĩsya ũthũkũmi woo maĩ na maũmĩsya ene nthĩ, vala wakũlya mĩvĩa kĩvathũkany'o kũkwata mbau mũlati ũũ nĩ kana ũvikĩĩe kwaĩla. And therefore we are here to witness the launch of this very important project that will ensure there is legal aid, that the investigation is done, where prosecution is found necessary, and more particularly with respect to members of the National Police Service, where our mandate is that that work is done to the conclusion, and should there then culpability, should culpability be established and prosecution is successful, then Haki Africa can come in and support the victims with the civil litigation. So we are happy and we encourage not just Haki Africa, but other civil society organizations that work within this space to ensure that they carry out the advocacy work and educate Kenyans on their fundamental rights and freedoms so that we can all together protect the human rights space. Ningependa kuwaomba hata nyinyi watu wa Fourth Estate pia mtusaidie katika hii safari. Protection of human rights cannot be achieved by one person. It's a concerted effort. Government works in collaboration with other stakeholders. Fourth Estate holds us, all of us to account. You ensure that we remain accountable, so we call upon each one of you to continue highlighting these cases. Mwene kĩvĩla wa ikundi ya Kĩ-Africa Yusuf Abubakar nĩwaweta kana mũlati ũũ nũvikĩĩe kũsukumĩĩsya vanene mĩao kũatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte, kwĩtana ene nthĩ na kũnyamaasw'a kwa kwĩkĩwa mbĩnĩ mana, kũvũwa nĩ maovisaa ma volisi o vamwe na kwaĩa mokonĩ ma volisi. Torture bado iko na sasa imechukua misingi tofauti tofauti. Kwa mfano, siku hizi kuna zile arbitrary arrests. Mtu ana shida na mtu, wanamshika, wanampeleka police station wakati hana hatia. Hiyo pia ni one kind of form of torture. Pia kuna hizi, mtu anashikwa Friday ili weekend nzima aweze kuzuiwa, anakatazwa police bond, apelekwe kotini Jumatatu. Hii pia ni one kind of torture. Mumeelezwa hapa mambo ya extrajudicial killings, mambo ya enforced disappearances, bado yako, na lengo la hii project ni kwamba tunataka kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunapunguza, ikiwa hatuwezi kumaliza, visa vya torture. Kavindanĩ kau, ovisaa wa kũkitana na mbanga ikundinĩ ĩĩ ya Kĩ-Africa Mathias Shipeta nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũthyũũka isionĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmaandĩkĩthya ene nthĩ ala endwa moo maũmĩisw'e nĩ kana mavikĩĩe kũkwata aki. Ni project ambayo pia itatuwezesha kufika mashinani ili kuweza kunukuu zile cases za torture ambazo zimekuwa reported. Kwa hivyo tutakuwa na legal aid clinics mashinani tukiwa na mawakili wetu, na partnership kubwa ambayo tulikuwa tunaitarajia ni partnership ambayo tumeipata ya IPOA, na ukinukuu kwamba cases nyingi za torture, Mainly torture is in relation to state agencies kuhakikisha ya kwamba tuna reduce torture. Today is a special day for all of us. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, ene nthĩ ma soko mũnini wa kwa George kũũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmekaĩla ũtongoi wa kĩsio kĩĩ na mũno kwĩ MCA woo Mathias Mambo kwosa matambya na kwĩkĩa taa sya kũmulĩka masaanĩ ma ũtukũ. Aa maweta kana soko woo ũendee na kwĩana, ĩndĩ viasala ivĩngĩĩsĩtwe mũno nĩ kĩvindu kingĩ na mwaki wa sitima ũla wĩ vo wa mĩthenya mingĩ o yĩla waĩlĩte ũmatetheesya kwaĩlya ũtandĩthya na ũthũkũmi. Atandĩthya aa yu melasimĩka kũvinga maviasala moo tene, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua kwĩna thĩna wa mwaki wa sitima, na wendi woo nĩ kũkwata ũsũngĩo wa ũtũa nongi matandĩthye nesa. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Atandĩthya aya maelesya kana maviasala moo makunĩkĩte mũno nĩ mwaki wa sitima kũendeea na ũtilĩkanga, na kwĩthĩwa kũte na mataa ma wĩoo na kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi woo wa kĩla mũthenya. Na pia area hii unaona hatuna mulika mwizi. So, soko kama hii ikiwekwa mulika mwizi, biashara zitanawiri, maana watu watafanya biashara hata usiku. Lakini kukiwa na giza, watu wanaogopa. Shida ingine ni stima kupotea ovyo ovyo. Kama saa hii hakuna stima, na kuna siku karibu tatu tangu ipotee. Aa maelesya kana mekalĩte ĩvinda yĩasa matekwona mataa ma wĩoo maithengeewa kana kwĩkĩwa sokonĩ ũyũ woo, na ĩngĩ kana ũtongoi wa kĩsio kĩĩ ndũthĩnĩkĩaa thĩna woo ũla methĩĩtwe maikũlya kũthĩnĩkĩwa. Na kũu soko wa kwa George ĩtĩthĩte ya thĩna wa stima mũno, mulika mwizi tene ĩvinda yĩasa kũtethĩwa mulika mwizi kũu, na biashara sietete thĩna kwa mwaki. Ta yu ko ve ona matukũ kuma stima wathi, na kĩla mũndũ ena wasiwasi. Ũndũ kũte stima nĩ thĩna. Aingĩ mailasimĩka kũvinga tene kũola masaa ma kĩũtandĩthya na kũendeea na ũtalany'a wasyo, maweta kana wĩkwatyo woo mũnene nĩ kana viasala syoo nĩkwaĩla ethĩwa nĩmekwĩkĩwa mataa ma kũmulĩka wĩoo. Mulika mwizi ĩvo ve vata, ũndũ andũ aingĩ mavungaa saa 2, saa 1, methĩwa maivunga o masaa maendanga ũkethĩla nĩmakwata o kĩndũ. Ũu thĩna ũla mũnene wĩkw'o nĩ wa stima na mulika mwizi ĩkekĩwa wĩtha nĩ ũseo. Biashara zitakuwa nzuri, maana watu hawatafunga maduka mapema. Kĩvindunĩ kĩnene ona tũlasimĩkaa kũvinga mabiashara maitũ tene nĩ kana tũkenũka tene, nũndũ kũte mwaki kwĩthaa no risk. Tũvingaa tene ũkethĩa nĩtwenũka nũndũ wa kĩvindu. Aingĩ maenda ũtongoi wa kĩsio kĩĩ evo MCA kũsukumĩa kwa mĩtũkĩ kwĩkĩwa mataa ma wĩoo na kũmatetheesya nthĩnĩ wa kwaĩlya maũndũ moo ma viasala. Nĩtũũmũkũlya kwa ndaĩa o vala wĩ akatũtethya mũno no stima, nũndũ masoko ala angĩ me o stima me o mulika mwizi. Wĩ stima wĩkw'o mulika mwizi yote ĩkw'o. Ũtwĩka stima naw'o wa delay ũka o two times per week o wĩthi. Nũndũ most of the times iveti sya kũta mboka na athũkũmi, wanabiashara kũĩ matukĩangawa maybe saa 1 na saa 2 na as you know, kũu nĩ Ũkamba. Na masaa ta asu kwĩthaa kwĩ kĩvindu, so nĩtũ request mũno twĩkĩwe security lights. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ya ĩũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kyalo kya nthĩ ya Kenya kya kũvikĩĩa ũtw'ĩka vandũ va ũtwaĩĩsya ũtandĩthya nthĩ yonthe no kĩendee. Nĩ ndeto ineeniwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto, ũla ũkathĩĩie kĩthito kya atandĩthya vaa Kenya, kĩla kĩkusĩtye atalii aingĩ na mbesa sya kuma nthĩ sya nza, na ũu kũkĩlya iwanda sya ũtandĩthya Kenya. Ruto o ĩngĩ nĩwasya kana nũkũĩkĩĩthya mũtalatala wa Special Economic Zone wolotete kwongela mawĩa na maũndũ ma ũkwati kwĩsĩla ũtalii. Aneenea ndeto ii yĩla ũkũvingũa Jumbo Africa Auto Auction Limited kũũya Naivasha. In the spirit of continuous improvement, the government is undertaking the review of the legal, policy and regulatory frameworks in respect of special economic zones to further deepen our capacity to create attractive opportunities for both domestic and foreign direct investors and investments. In short, Kenya is the best home for your investment and Naivasha is the best location for your enterprise. Our journey to becoming our region's and Africa's economic and industrial powerhouse is underway. We are encouraged by your presence here and inspired by your decision to invest in our economic transformation. To all the investors that are here, welcome to Kenya, welcome to Naivasha, and welcome to the future. And welcome to the side that is making strides in the right direction. I wish all of you success in all the work that you're doing. I also want to affirm that as part of the wider strategy of making Kenya a competitive destination, we are continuously reviewing our working relationship with all the agencies, with all the counties, refining our policy, regulatory, and legal regimes to make sure that they are in tandem with the requirements of the present. And we are going to be leveraging on technology to facilitate faster delivery of government service and facilitating enterprise, business, and investment as a way of making sure that Kenya keeps being ahead of the curve as we go